ahli sunnah wal jamaah. Jadi suatu saat disebut dengan ahli sunnah wal jamaah, pada sejarah juga ada yang disebut dengan ahli hadis, ya, atau salafi, dan semuanya itu adalah ahli sunnah wal jamaah sesuai dengan apa yang dikonfirmasikan oleh Rasulullah SAW. Ya. Nah, tentang perbedaan bagaimana yang sekalian menggunakan hari, semua daripada ulama kami itu ternyata masuk neraka kecuali satu. Dan ketika kita dikatakan siapa mereka semua, dan dikatakan apa yang saya seperti ini dan apa yang seperti sahabat itu. Ini yang dikatakan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tentang yang disebutkan sebagai al-sunnah wal jamaah. Kemudian saat kembali kepada kita, saya menunjukkan kalau itu ibaratnya adalah meminta berkah. Dalam masalah ini kita bisa melihat dari dua sisi. Ada meminta berkah yang dibolehkan, yaitu seperti seseorang yang meminta berkah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang memohon berkah kepada Allah untuk diri, yang untuk keluarga, yang untuk kehidupannya dan untuk lain-lainnya. Ini boleh dan dibenarkan. Ya, jadi keberadaan seperti itu tidak dilarang. Seperti umpamanya pada masa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adanya sahabat yang meminta berkah kepada Nabi waktu Nabi masih hidup. Waktu Nabi masih hidup, seperti mereka menyuruh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, atau ada yang dia memanfaatkan air wudhu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini tidak dilarang. Tapi yang kedua, ada meminta berkah yang dilarang. Seperti umpamanya seseorang yang dia itu menyentuh sesuatu atau pembesar-besar kuburan seseorang dengan berharap berkah dari apa yang dilakukan itu, maka ini tidak bisa dilarang. Kalau kita katakan kepada para sahabat Allah, sahabat dia pernah membesar-besar sahabat ibadah, demikian juga sahabat-sahabat yang lain dalam rangka untuk meminta berkah. Dan tidak ada seorang sahabat yang berbuat seperti itu. Apa gunanya menyentuh seperti itu? Seperti umpamanya ada seseorang yang menyentuh pakaian seseorang untuk dia mendapatkan berkah. Dia besar-besar pakaian seseorang karena orang itu orang kaya atau memasih malam karena beliau. Iya. Padahal ini tidak ada apa-apanya. Bahkan pakaian ini berkali dibuat di negara orang kafir itu. Jadi semua itu adalah sesuatu yang tidak benar, sesuatu yang tidak bisa dibenarkan. Apa yang dilakukan oleh orang-orang itu membuat sesuatu tidak dia memberikan manfaat dan juga tidak akan memberikan doa kalau dia melakukannya. Yang jelas bagaimana kita ini saling menyayangi, saling mencintai anak, menghormati anak, dan juga mencintai saya. Ini dari mana kalau salah dalam perkara salah menjawab anak dia ini suatu disunahkan sebab ada hadis yang mengatakan apabila dua orang laki-laki bersalaman maka akan berguguran dosanya. Ini boleh saja dalam sunnah dari Nabi SAW. Kami kemudian dengan membawa balik akan seseorang itu untuk menciumnya, untuk mendapatkan berkah, ini sama sekali tidak bisa dibenarkan. Inilah beberapa permasalahan yang telah berlaku. Para diri saya. Seusai menjawab beberapa pertanyaan dari para jamaah di Masjid Raya At-Taqwa Mataram, Syekh Dr. Su'ud bin Ibrahim Asyuraim berkenan menghadiri undangan jamuan makan malam yang diadakan oleh Yayasan Al-Hunafa Mataram. Pada kesempatan tersebut, beliau juga menyempatkan diri menjawab beberapa pertanyaan wartawan.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، فأحمد الله سبحانه وتعالى على هذه الزيارة الموفقة لبلاد أندونيسيا، وهي بلد ذات صلة وثيقة بالمملكة العربية السعودية، بلاد الحرمين الشريفين. وقد شاهدت في هذه الزيارة عدة أمور تتعلق بالعمل الإسلامي والدعوة الإسلامية والتربية والتعليم، حيث زرت مجموعة من المناطق في بلاد أندونيسيا كفالمبان وجوكيا جاكرتا وأيضا سورابايا وبعض المدن الأندونيسية، وزرت عددا كبيرا من الجامعات، سواء كانت جامعات أهلية أو كانت جامعات حكومية. وقد سرني في الجملة العاطفة الإسلامية لدى إخواننا الأندونيسيين، ووجدت هناك حرصا قويا في تطوير العمل الإسلامي، وبالذات رأيت الحرص الشديد على تطوير اللغة العربية في بلاد أندونيسيا. فرأيت كثيرا من الجامعات الأندونيسية يطالبون بتعاون المملكة العربية السعودية معهم في جانب توفير العدد الكافي من المدرسين في اللغة العربية، إضافة إلى توفير المكتبات الإسلامية والمراجع التي يستفيد منها طلاب العلم. Beliau mengatakan pertama, setelah alhamdulillah dan selawat kepada Rasulullah SAW, bahwa setelah beliau mengunjungi beberapa wilayah di Indonesia ini, diantaranya Palembang dan juga Yogyakarta dan beberapa kota besar lainnya, Medan diantaranya, alhamdulillah beliau melihat perkembangan menuntut ilmu dan juga pendidikan di Indonesia ini cukup bagus. Baik juga beliau menyaksikan dakwah Islam dan juga tarbiyah Islam juga bagus di Indonesia, dan mereka juga meminta kepada beliau untuk mengadakan kerjasama dengan Saudi Arabia dalam hal ini. Beliau sangat senang dengan keadaan tersebut. Dan mereka meminta, artinya apa yang sudah dikunjungi sama beliau dari itu kerjasama dalam bentuk pendidikan, dan juga beliau juga sangat senang dengan perkembangan bahasa Arab di beberapa pendidikan atau lembaga-lembaga pendidikan yang beliau kunjungi selama ini. Kemudian sama yatlub minkum nasiha lil muslimin بالنسبة لنا. أما نصيحتي لإخواني المسلمين أولا في أن يحرصوا على تطبيق شرع الله سبحانه وتعالى في جميع شؤون حياتهم. ثانيا أن يحرصوا أشد الحرص على التلاحم والترابط فيما بينهم وعدم الخلاف والفرقة، لأن هذا مما يستثمره الأجنبي الكافر في أن يجد في المسلمين ثغرة قوية من خلال خلاف بعضهم البعض، فحينئذ يكونون لقمة سائغة لهم. فوصيتي للإخوة الأندونيسيين أن يكونوا يدا واحدة، أن يجمعهم جميعا لواء واحد، وهو لواء لا إله إلا الله محمد رسول الله. وكذلك أيضا أن يكون الحكم عندهم حكم كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Nasihat beliau untuk semua kaum muslimin di Indonesia ini agar mereka berusaha dengan sekekuatan mungkin untuk mereka mempraktikkan dan mentatbik Islam, yaitu ajaran-ajaran agama Islam dalam segala kehidupan mereka, dan juga agar mereka berusaha menyatukan diri dengan akidah mereka yang benar dan menghindarkan terjadi perpecahan, karena perpecahan di antara kaum muslimin bisa menjadi peluang bagi musuh-musuh Islam untuk kemudian memecah belah mereka. Oleh karena itu tidak ada yang bisa menyatukan mereka kecuali kalimat la ilaha illallah, dan mereka berusaha dan supaya bersungguh-sungguh agar berusaha menegakkan hukum Allah Subhanahu wa taala di dalam segala kehidupan mereka. Satu lagi Pak, mungkin pandangan beliau tentang Islam dikaitkan dengan selama ini dengan teroris. ما يعني قولكم ونظرتكم لما ينتسب للإسلام والمسلمين اليوم بالإرهابية؟ هذا ليس بصحيح، لأننا نحن لا نأخذ ما نوصف به إلا من قبل الله أو سنة رسوله صلى الله عليه وسلم، من كتاب الله أو سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. وأما قول الأعداء دائما عن المسلمين فهي أقوال باطلة. المسلمون ليسوا أهل إرهاب ولا يعرفون الإرهاب لا من قريب ولا من بعيد، بل هم دعاة سلام إلى الإسلام، لأن الله سبحانه وتعالى يقول يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة، يعني ادخلوا في الإسلام كافة. والله سبحانه وتعالى إنما بعث رسوله